Linna avalikus ruumis on suur hulk meie kõigi ühisvara, mida kahjuks hea peremehelikult kasutada ei osata. Viimati jäid vandaalidel ette tualetid Õismäe tiigi ääres. Kui annetuste arv Eestis on kasvamas, siis kultuuri- ja spordivaldkonna eraraha sissetoomine vajab veel tingimuste parandamist. Raha saab, aga vastavalt külastajate arvule. Tere vaatama Tallinna uudiseid pööripäeval ja rahvusvahelisel õnnepäeval. Muide, Eesti on õnnelike riikide tabelis 34. kohal, kuid meist ees on nii Leedu kui ka Soome, kes hoiab esikohta juba 7. aastat järjest. Meil on veel pikk tee minna, aga alustame väikestest asjadest, nagu näiteks hea peremehelik suhtumine ühisvarasse. Nimelt toob kevad taas linnapildile eriti teravalt esile mitmesuguseid vandaalitsemisi, millede likvideerimine läheb igal aastal linnale maksma tuhandeid eurosid. Viimasel ajal on Tallinnas taas sagenema hakanud linnavara sodimine ja lõhkumine. Kevade saabumisega on ka huligaanid talveunest ärganud. Siin Õismäe tiigi tualettides leidis nädalavahetusel aset suur vandaalitsemine. Ja kui me nüüd siia sisse piilume, siis näete, et ühel tualetil on lausa uks eest ära löödud. No ja, aga mis teha? Parem kui ei ole ees, et siis kõik ei näe, et see uks on lõhutud olnud. Ootamatud asju on tulnud, varem sellist asju kunagi ei olnud. Need samad tualetid on kus juures korduvalt vandaalidele ette jäänud. Küll lõhutakse veetorusid, küll soditakse seinasid. Seekord jäeti välisuksele altkiriga talla mustri näol. Me oleme siin ka ennetustööd teinud, me oleme paigaldunud siia kaamerat, me oleme koostöös politseiga teinud siin reide. Lisaks laamendamisele on suureks probleemiks ka sodimine. Koledaid graffiteid tehakse üle kogu linna. Viimasel ajal on hakatud elumajade seintele kritseldama just sõjaga seotud sõnumeid. Igasugune avalikus linnaruumis toime pandud võõra vara kahjustamine, seal hulgas ka ilusamate piltide joonistamine võõrale pinnale, kvalifitseerub väärteona ning on karistatav. Ka karistus sellise rikkumise eest on siis kuni 1200 eurot või siis 30 päeva aresti. Ja aresti määramine sõltub isiku varasemast taustast, mis ta on varasemalt teinud, aga sellised määratud karistusi on meil üpris palju. Enamasti on huligaanid noored inimesed sageliga alaealised ning sellisel juhul jääb vastutus kanda vanematel. Lapsevanemad, palun suhelge lastega ja seletage nendele, et selline tegevus ei ole lubatud ja kõik need remonditööd on väga kallid. Kui juhtute nägema pealt vandaalitsemist, olgu selleks siis kas lõhkumine või sodimine, palutakse sellest kindlasti politseile teada anda. Linna eesmärk on 10 aasta jooksul kaasajastada kogu Tallinna lasteaedade ja koolivõrk. Ent kas see eesmärk saavutatakse, sõltub maksu laekumistest ja ehitushindadest. Tänavu investeeritakse lasteaedade uuendamisse üle 38 miljoni euro. Nii nagu lammutatud Männiku lasteaed, mis teenindas lapsi 60 aastat, on veel mitukümmend mudilat pealinnas, mis oma aja on ära elanud. Männikule otsustati ehitada uus hoone, kuna vana renoveerimine oleks tunduvalt kallimaks osutunud. Novembris löödi kopp mulda, täna on uuel lasteaia hoonel juba seinad püsti ja mõni akengi ees. Lapsed ootavad uut heledat, aga samas ka lõbusat lapsekeskelt keskkonda, kus meil saavad olema huviklass lastele, kus saab oma kokandustunde läbi viia, kus saab robootika alaseid tegevusi harrastada. Mis tunne oli siis, kui saite teada, et teie lasteaed just saab nüüd uue kuue? See on uhke tunne. Uskumatu, aga uhke tunne, sest tegelikult me tundsime selle järgi väga suurt puudust. See, milline lasteaed renoveeritakse, milline lammutatakse, sõltub konkreetse hoone seisukorrast. Me üritame valikut teha sellest, et iga linnaosa aegajalt saaks endale uue hoone ja loomulikult vaatame ka seda tänast tehnilist seisukorda. Et paljud hooned on sedavõrd vanad, et nende renoveerimine või remontimine ei ole enam mõistlik. Nii küttesüsteem, kogu energialahendused, energiamärgised on mõistlik see maatasa maha võtta ja ehitada täiesti uus lasteaed. See ühtepidi võib kujuneda soodsamaks, aga tegelikult ehitajale ka lihtsamaks ja tempomõttes kiiremaks. Tänavu valmib Tallinnas 4 lasteaeda ja veel mitmed on töös. Loomulikult erinevad
tingimused ja nõuded, mis lasteaedadele esitatakse, panevad meid väga kiiresse temposse. See sõltub väga erinevatest komponentidest linna maksumaks ja võimekusest ja loomult sellest, millised on ehitushinnad. Kokku investeeritakse lasteaedade uuendamisse üle 38 miljoni euro. Kui annetuste arv Eestis on kasvamas, siis kultuuri- ja spordivaldkonna eraraha sissetoomine vajab veel tingimuste parandamist. Raha saab, aga vastavalt külastajate arvule. Kultuuri- ja sporditoetamisel ei saa loota pelgalt riigitoetussummadele, vaid kaasata tuleb enam erakapitali. Tulumaksuseadus lubab kuni 10% eelmise aasta puhaskasumist suunata ettevõtetele annetusteks. 2022. aastal oleks võinud selle sama tulumaksuseaduse klausli alusel annetusteks suunata ligi miljard, kuskil 950 miljonit, aga tegelikult suunati tulumaksu vabastusega ühingute nimekirja kõigest 27 miljonit. Enamus toetusi jääb 1000 euro ringi. Umbes 3% toetajate üldarvust on sporti- ja kultuurirahaliste annetuste näol väärtustanud 50 kuni 100 000 euro ulatuses. ERSO direktor Kristjan Hallik möönab, et orkester saab riigilt palgaraha, ent kõigeks muuks tuleb pöörduda annetajate poole. Hetke siiski on jah kodumaised toetajad, et meie peasponsor Jute näiteks, suurtoetaja E-Piim on väga kodumaine. Enam kui 30 aastat on Viljandi folgi korraldajad kaasanud ürituste õnnestumiseks eraraha. Toetamine on ettevõtetele enda teadvustamiseks turundusallikana lisavõimalus. Saaks öelda, et nende aastate jooksul meil ongi olnud väga pikaaegsed partnerid, et kui me koostööd teeme, siis minimaalselt 3 aastat, aga keskmiselt on ikkagi 5 või enam aastat ja hästi harva meie partnerid vahetuvad. Paavli kultuurivabrik on uus tegija. Ettevõtjatelt toetussummade saamiseks tuleb vaeva näha. Ja tahtmise korral on kõik võimalik, leiab Roman Demtšenko. Seni me oleme suutnud mõnda raha kaasata enda tegevustesse, aga see protsess meie jaoks võibolla on, ta alles algab, et me alles hakkame pöörduma ettevõtete poole. Suurim toetaja on alati üritustel käib publik. Mida suuremad on külastusnumbrid, seda eldemad on ettevõtted üritusi edaspidi rahaliselt toetama. Mustamäe suusahüppetorn ootab juba aastaid korda tegemist. Ajalooline tippspordirajatis on mänginud suurt rolli meie kahevõistluse arengus. Et aga alaga edaspidi kestma jääks, oleks vaja suusahüppetorni investeerida. 1962. aastal ehitatud Mustamäe suusahüppetorn on kogu Põhja-Eesti piirkonna ainus. Muuses mäerekord 59 meetrit on sooritatud meie praeguse kahevõistluse tipu Kristjan Ilvese poolt 14 aastat tagasi. Mäel alustas kunagi treeninguid ka legendaarne Allar Levandi ning praegu on 50 meetri kõrgune mägi aktiivses kasutuses. No, treenid käivad 3-4 korda nädalas ja rahvast käib mul siin üle 20 lapse praegu. 2021. aasta kaasava eelarve raames tegi kohalik nõmmekas Ragnar Jaaniste ettepaneku äratada torn uuele elule, lisades sinna juurde lifti ja vaateplatvormi. Seejärel tornile tehtud ekspertiis näitas, et kõike seda saaks suusahüppe torni juurde ka rajada. Mägi on juba 62 aastat vana ja üks hetk ikkagi jõuab see amortisatsioon kätte ja visuaalselt ka ta võiks palju ilusam olla ja ta võiks olla oluliselt aktiivsemas kasutuses. Lisaks suusahüpetele ka mainitud vaateplatvormile saaksin seinaronimist ja veel nii mõndagi seiklussporti harrastada. Suusahüppetorni uuendamine läheks omanikule Tallinna linnale maksma ümmarguselt 3 miljonit eurot, mis aga abilinnapea Tiit Eriku sõnul käib hetkel linnale üksinda üle jõu. Tallinna linn selle enda kanda võtaks, siis see tähendaks seda, et me tegelikult panustame konkreetselt profisporti tegemisse, aga siin sedavõrd suurte ja mastaapsete sündmuste ja objektide puhul on see, et me eeldaksime ka riigi panust nende objektide kaasrahastamisel. Spordi asekantsler Tarvi Pürn nendib, et isegi kui väga tahaks, siis kõiki oma valitsuste spordiobjekte riik rajada või korda teha ei suuda. Nii on spordirajatiste rajamine ja korrashoid umbes 80% ulatuses oma valitsuste õlul. Ning hetkel riigil raha napib nagu nii. Seda saab arutada 2025. Riigieelarve koostamise käigus.
ja see on ainuke võimalus, sest mujal täna seda raha ei eksisteeri. Seni aga kuni lifti ja vaateplatvormi veel ei ole, saavad kõik huvilised vaadet hüppetornist nautida, avastades Nõmmet ekskursioonide raames. Peagi saavad muusika huvilised kuulata Tallinna politseiorkestri ja metsatöllu koostöös sündinud lugusid. Tallinna uudised käisid stuudios proovi uudistamas. Tavapärases võtmes esitab Tallinna politseiorkester pigem tseremoniaalmuusikat, ent kuna esinemised on viinud koosseisu kokku ka teiste muusikasjaanrite esindajatega, on kollektiivi repertuaar väga mitmekülgseks kujunenud. Nii sündis koostööst kultusbändi Metsatölliga, kes tähistab tänavu oma 25. tegutsemisaastat, mõte salvestada koos mängitud lood plaadile. Ja see on selline tore võimalus teha väga ägedat ja sellist energilist muusikat. Ja see koostöö on meil saanud alguse juba tükk aega varem, et meil on olnud sellised ühised kontserte. Eelmine aasta näiteks augustis oli Tabasalus ja siis oleme olnud ka veel kaugemal Tallinnast. Ning kuna on tehtud siis sellised ägedad seadad nendele metsatöölu lugudele, siis just seal Tabasalus olles eelmine aasta arutasime, et vaat kui tore oleks, kui saaks need panna ka plaadi peale. Mõlemale kollektiivile on koostöö põnev, ent millisel kujul lood kuulajateni jõuavad, praegu veel esitajad öelda ei julge. Mälestusi ju ja verstaposte peab endale seadma oma teekonnale. Me salvestame sisse ja siis vaatame, mis sellega saab. Loomulikult see ilmub mingisugusel kujul. Aga millal, mis moodi, lähemal ajal, noh, eks saame näha. Kevad algas täna 20. märtsil kell 03.07. Juba ligemale poolsada aastat on seda aastaringi erakordselt tähtsat hetke tähistatud päevaga. Kevad kõnnib mööda linna ja kodulinna maja oma heade sõpradega kõnnib temaga kaasa. See toob kaasa kevade tervitamise mitut moodi. Kodulinna majas tervitasid Saku gümnaasiumi noored kevadet proosakavaga vana vanemate lugudest. Tallinna delegatsioon sõitis aga külla Türile. Kevad pealinna tiitlit üle andma. Tallinna loomaaed rõõmustas hiljaaegu uudisega, et nende karukass poegis. Loom on praegu veel külastajate eest varjatud, ent kui poeg saab vanemaks, võivad kõik uut ilmakodaniku uudistama tulla. Tallinna loomaaias sündis Eesti esimene karukass ehk Kagu-Aasia kiskja pinturong. Eelmisel aastal vihmametsa ekspositsioonis kokku viidud kahe täiskasvanud pinturongi käitumine andis aasta teises pooles lootust, et tänavu võib oodata perelisa. Nii see ka läks, kuid paraku esimene pinturongi poeg sündis surnult. Noh, see oli muidugi väga dramaatiline, sest et esimene pintupoeg ikkagi, et ootasime siis veel, et äkki tuleb sealt midagi, sest meil oli varem tehtud küll see ultraheli ja see oli näha ühte pitupoega ja me ei olnud kindlad, et kas seal tuleb veel üldse. Aga siis tundaga hiljem juhtus ime ja tuli veel üks pitupoeg. Siuke kivi tuli südamelt, et lõpuks ometi, et üks elus laps. Ühisel alal tarmukate saarmastega ongi nüüd looma- ja vihmametsas kokku kolm pinturongi. Noh, pintudega on see oht, et loomaedades just, et nad vahel ei võta omaks seda poega. Et oli võimalus, et peab ise hakkama teda kasvatama, aga meie mama oli tubli ja hakkas kohe tegelema lapsega. Kuna nad armastavad päevasel ajal palju tukkuda, siis tasub külastajatel pinturongide vaatlemiseks varuda veidi aega. Muidu tihti on pinturong seal oma väikeses kuudikus peidus, aga nüüd ta tuli välja, sest tal anti banaani ja tõepoolest ta näeb välja nagu väike pisike kiisune karu. Just välja nägemise ja liikumisviiside tõttu ongi pinturongid eelkõige Aasias tuntud ka kui karukassid. Vast sündinud pinturongi beebi Tallinna loomaaias tuleb külastajatele nähtavale sõltuvalt arengust kuu või kahe pärast. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb lähipäevil kuni 9 graadi sooja. Kui palju sellest Tallinnasse jõuab, kohe saame teada.
Neljapäeval pilves ilm, sajab vihma, puhub edelatuul 3-5 meetrit sekundis, sooja 1-4 kraadi. Reedel pilves ja vihmane ilm, tuul puhub edelast 3-6 meetrit sekundis, õhutemperatuur on 2-3 kraadi. Laupäeval vahelduva pilvisusega sajuta ilm, õhusooja 3-6 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!